Y tambe homber di deporte a haña su debido merito den e deporte di tennis. Un campeonato dedica na Cadochi, Copa Cadochi Kok, a tuma lugar siman pasa yena di ambiente na Aruba Racket Club. Pues esaki sigur nos tur a pasa un rato na Aruba Racket Club sumamente den un ambiente ameno na unda cu e homber di deporte a keda, bueno, honra cu copa di presenta pa Heineken na unda cu nan a honra Cadochi Kock merecidamente y tambe a celebra su cumpleaños por cierto. Pero a tin raportahe aki nan. Den un ambiente ranchero a tuma lugar final di Copa Cadochi Kok patrociná pa Heineken. Den categoria Men's Single C a sali ganador absoluto Armand Kramer y na di dos lugar Igor Arends. Den categoria Men's Single B a sali ganador absoluto Mark Hudson. Den categoria Men's Single A a sali ganador absoluto Jin Hudson y na di dos lugar Alwin Leisner. Categoria Double A Jin a bolbe gana cu Lucas Steenbaker. Entre e competencia di damas den categoria Double C dos, Joanne Fingal y Tracy Alders tabata ganadornan absoluto. Den categoria Double C uno, Amarelys Redderstap y Lucille Labat tabata ganadornan absoluto. Cu ta tin hopi participante, esai ta importante pa nos, no? Nos tin hopi hende alegre akinan y esai pa mi na numero uno, no? Pasobra e ta significa otro bia e torneo ta bira mas grandi pasobra ambiente t'ey. Mira wak cuanto hende ta keda akinan tanto tempo. Hey, mi ta stima bosonan, no? Hopi bon, hopi bon. Hey, si, si, sigui asina, no? Hopi dama ka participa, no ta e nivel, pero cu nan ta hunga tenis. Esai ta importante den esaki, no? Si, hopi damas na nivel beginners ta ta cuminsa, esey mi gusta hopi, no, pasobra e ta un un una una forma e tennis ta significa algo den comunidad, es nos kier e tennis ta subi na manera nos kier, bo ta comprende e tennis ta un deporte muy sano y nos kier e deporte ta bira Mas, mas, mas ke nunka. I p'esei nos ta ei akinan. Sigur, sigur. I nos tin ku bisa nan tur lo bai tin mas torneo di diesocho aña pariba kaminda nan por partisipá den muchu mas torneo. Oke, mira, aña, aña 2015 e ta bira un aña ku mas torneo. Mi ta papia ku varios hende, e ta hopi, hopi, e ta stima e ambiente akinan, e ta apoyá nos Pa sigui cu mas torneo, minimo cinco o seis otro aña, ok? Nos ta sigui, alright? Vooral pa e grandinan, no? Sí, para adultonan, sí, para, para, para muchanan t'ey, para, para adultonan no t'ey. Nos ta sigui, ok? Mas mucho danki y all the best, ha? Take care. Thanks, man. Thanks, man. Thank you. Copa dedica na Cadochi Kock, ke ta haci hopi apoyo pa e deporte di tennis I e kopa ta dediká p'e. Kopa Kedochi Kok. Bin akinan Kedochi. Bin, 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 bin. E tu tiki shy, no? Trankilo, no?